Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar dunsanak semua? Semoga dunsanak semua selalu dalam keadaan sehat walafiat dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hari ini hari Selasa, tanggal 6 Januari tahun 2026. Perjalanan Jakarta Lubuk Alung dengan Transport Express Jaya nomor 51 Puncak Kiambang. Bis ini memakai sasis Hino RM 280, karoseri dari Laksana. Kalau ongkos untuk kelas kudo gadang ini masih di Rp650.000. Seat 30, leg rest. Kali ini kita rest ketiga di rumah makan Omega Gunung Medan, Sitiung, Dharmasraya. Di sini ada NPMV 53. Ini NPMV 57, baru tiba dari Pulau Jawa. Tadi di depan kita, sekarang di belakang kita, beriringan terus. Kemarin di Kreo juga bareng. Ini NPMV 52 juga beriringan. Semua arah Sumbar. V 53, V 87, V 52. Dua Mior dari Bukittinggi, tujuan Pulau Jawa. Mior 07. NPM dari Sumbar, tujuan Pulau Jawa. Selesai rest ketiga kita di rumah makan Omega Gunung Medan, Sitiung, Dharmasraya. Bis melanjutkan perjalanan pukul 13.57. Tanggal 6 ya. Bismillah. Sikit malam. Sikit malam. Masih sikit, kau memang sikit lah kau ya. Bis sekarang dikemudikan sama Bang Indro. Bang Indro dengan Gilang, driver tiga. Sabuk pengaman selalu ya, selalu dipakai ya. Mior arah Pulau Jawa. Sia jahek, Dek? Sabik, sabik. Wali Nagari Sikabau. Jembatan Sungai Dareh. Pulau Punjung, Dharmasraya. Bang, apa sebenarnya di sini, Bang? Kantor Bupati Dharmasraya. Sialang. Pom bensin Sialang. NPMV 53. Ndak, yang gergaji. Aduh. Badaku, badaku. Aduh. ANS arah Pulau Jawa. Suwos. Masuk terus, NPM. Rumah makan Palapa. Ada dua ANS. Tiga. Ditempel Medan Jaya. Masuk. Masuk, masuk. Kanan lai tu. Oh, udah kanan lai tu. Jalan jauh. Ya, jalan mantan. Baru. Ah, berarti MPM arah Pulau Jawa. Nampak banyak sih tu. Itu. Batua, batua. Masuak tu MPM mah baru kalua tu. Masuak. Giliran jauh. 1456. Dia, dia lapor surek dia. Dia lapor surek dia. Pandai den. Pandai, pandai. Be kontak kantor deh. Be left deh. Nah, left betul deh. Masuk apa? Kok? Salasai ramcek di terminal Giliran Jauh. Gilang jan malu-malu lah, Gilang. Santai sajolah, Gilang. Kiri, Dil. Nah, kiri terus. Aman, Dil? Terus. Siap, siap, siap. Transport Ekspres Jaya nomor 50. Pinyaram. NPM Eksekutif. Sultan Class P65. Sultan. Nyarai, Transport 48, Niniak Mamak, tujuan Bandung. Bahaya tu. Lima duo. Batu Sangkar ke kanan 72 kilo lagi. Selamat datang di Kampung Adat Nagari Sijunjung. Batu Sangkar. Ini kan? Belum, sana terus. DPRD-nya sebelah sini, sebelah kanan DPRD. DPRD Sijunjung. Kalau ini kan RSUD. RSUD Sijunjung. Jalan buka tutup, masih tahap perbaikan. 2.000 lah, jago pilih lah. 16.13. Wah. Ini ngajak pemalas ni. Itu rombongan-rombongan silang namanya. Bantuak urang lah kau ngecek, entah kau badan ni mana. Beli taksi boleh. Urang alih, urang alih, urang alih, urang alih. Galeh pado panuah dah ko. Lewat-lewat je payah. Mior 23. David. Di ma tadi tu? Di apa, Medan mah. David, David. Tak ado Gunung Medan tadi, dalam Rangkek tadi. Ah, masuk ke tu, sak tu lah. Ndak lah. Respon tu apa, para pelapis lah, apa tu? Kantor DPRD Sijunjung, Kabupaten Sijunjung. Dan klinik mata, ada penumpang turun di sini tiga orang, naik dari Sukabumi. Bapak Indro sibuk teleponan. Lanjutkan perjalanan. Ah, ni jando. Jando Indro ko? Ya, jando ko. Ah. Jatra. Jambi. Padang Jambi. Padang Sibusuk. Jando tu. Jando Indro. Berarti Indro mantan Jatra. Di Tranex Group memasuki 3 tahun. Ah, tadi tu kuler. Elektrik tu. Elektrik tu. 556 tu. Tu dari ma tadi tu? Paya Tinggi. Bukittinggi. Yo, kalau dari Padang capek nah tu. Bukittinggi Jambi. Jalan buka tutup. Kan tu, Bang. Iyo. Bang belok kau, Dil. Bang alih dulu, Bang. Jalan buka tutup daerah Padang Sibusuk. Lebih kurang 7 menit. Kita jalan lagi. Perbaikan jalan, pengecoran. Ya. Sudah beton. Dil, ka tolong ni buliah, Dil? Lai. Pindahan matahari lah. Pindahan matahari, Dil. Matoari tu pindah nah. Jadi lah, tatolong lah. Lai tatolong. Yang salah namo duo, eh. Ndak, yo, rami lah. Ko duo, ko barubah lah, raso kecil. Muaro Kalaban, ke kanan Kota Kuali, Sawahlunto. Kejaksaan Negeri Sawahlunto. Parel lah, perai. Oh, oto di bengke ya. Ado parel situ mah. Ah, di ma eh? Tu lah kawasan mamparel, Bang. Fadullah Rafael. Pasar Silungkang, 1706. Tukang sorot kanai sorot, ya. Rasoki, Peri Ipeh. Nggak ada dia. Ada dalam. Di sini bis ambil arah kiri, kalau lurus Pasar Raya. Pasar Raya Solok. Kita masuk terminal Bareh Solok. Dil, Dil. Dah, sikali tangga. Ya. Kan tu, loket ni paling atas mah. Masuk terminal tipe A, Bareh Solok, 1744 WIB. Kumarang Jaya. Menunggu apa nak? Transport Ekspres Jaya nomor 51, Puncak Kiambang. Duo ANS dan Gumarang Jaya. Juga baru masuk dari Pulau Jawa. Gumarang Jaya 48. Channel di Facebook, di TikTok. Melanjutkan perjalanan. 1757, bismillah. Bang Indro didampingi sama sang istri tercinta. Aduh, bye. Jangan malu-malu lah. Dadakan dulu. Ah, Bang. Malu-malu. Malu, malu aja, Bang. Di sini bis ambil arah kiri via Sitinjau Lauik. Via Padang Panjang masih belum bisa. Padang 57 KM lagi. Antri solar panjang. Kubung. Bis ambil kanan, lurus cupak. Ular mama. Lamak makan. Terminal. Kita kiri. Jalan itu. Jelek. Ya, jalan macet. Oh, ni. Kalau macet tu apa ya? Ada lagi. Hari itu. Nah, Honda tu ya. Main no jo Messi, mungkin jauh itu, ah. Iya. Kalau Messi ya, oh, tapi ya. Anu nak tibo si anu tadi dah. Si Romi tadi. Ndak. Jo Karapen tadi. Akang, eh. Dah, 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 main apa aja. Manunggu tu, apo ya, nak? Oh, jalan lain, nak? Nunggu lampek muko tu. 27. Tu Bandung lah, alun tibo, eh. Tugu ayam. Ini namanya Lubuk Selasih, ya. alat berat. Pom bensin Lubuk Selasih. Kemarin kita sama 53 isi solar di sono jam 8.30. Kita beli gorengan dulu. Tuh, Dil. Sekalian ganti supir dari Indro ke Om Epi. Lanjut lagi, bismillah. Makan lah, dimakan dia. Lang, tambah gorengan, Lang. Batas Solok dengan Kota Padang macet. Ya, pas di Tugu Bengkoang kita itu. Macet. Yo, yo, banyak kali dah. Ini kan tak awak tadi, Bang. Awak Luna, eh. Iya. Dia lah, dia. 19.12. Macet pas di batas kota. Jalan lah, sudah jalan. Gas ni oli nak, friend. Iyo, sadolah aja. Oli Delpak nak, friend. Mantap. Jalan. Macet lagi. Kabut mulai turun. Kabut. Abang ndak ado salah tu. Ka manga pade, ka lalok pade, silang lah pade aneh. Tadi Pak Reza tu, Pak Reza pade kan dulu. Yo, anu dulu. Kau bela kau jangan cek lah mangecek kau ah. Ya, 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 ya. Polisi baru-baru, eh. Ini Pak Pol. Yo, rapat kiri. Oh, kalau ega aku naik ah. mandi je lagi, ya. Iyo, kali lah, ko. Ya, kito banyak mah. Iyo. Ado ketua mah di Deno, di Jambi, dia pakai uang ketua. Pakai uang, tapi dia jual dah. Apa? Dia lagi-lagi itu, pakai kali lah. Awak tu mau bagi ni sini. Apa sapir, Pak? Hah? Apa sapir, eh? Iyo. Ya, itu apa sapir. Ah, bukan gini, kenapa tu? Tipu nanti. Urang pado urang tagak lagi. Awak pado apo, Michelin, ya? Iyo, awak anu, anu. Ini buruk, ini, kalau bukan lagi. Apa, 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 ya? Kau siapa? Kau, TJ, TJ. Family, hah? Ya? Si TJ, ah. TJ kah? Iya. Oh, ini semua Dodi, ya? Iya, ya, ini semua Dodi, mah. Weh, mana dulu barang, mah? Iya. Wah, ini siapa? Terus TJ. Weh, TJ! Iya, TJ. Ini mana dulu balon ka anu, mah? Oh, iya, TJ apa tu? Hah? Iya, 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 iya. Iya, TJ. Kota Padang. Bro, ada WhatsApp yang penting. Fadil mana, Mak Fadil? Lah, nah. Lagi buat jalan baru ya? Jalan layang ya? Iya, jembatan layang. Jembatan layang. Jalan layang. Jalan layang. Jalan layang. Golak bangun ni. Kira dah bangun. Jalan layang. Pekerjaannya. Apo bana hilang? Sopir bana ka diblokir. Sopir, jalan sopir dia kau. Tidak, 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 sopir kau. Lagi pengerjaan jembatan layang Sitinjau Lauik. Oto pun ndak ado ulah ado. Panorama 1, Sitinjau Lauik. Tahan tu, Indo. Ah, jadi dua belah peh dah. Pacik, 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 wah, ndak bisa muntah dah. Ah, awak nak ambil dia dah. Tanya lah. Bang, bang, bang. Ya, bang. Lah, lah. Tapi itulah di antara TV, kita ado Nah, kalau manaiki, ndak ado lepeh dari masin rok, wah, magas. Ya. Lebih kurang kita 1 jam macet. Kalau manaiki, nyo lepeh. Lubuk Rako. Kadang utang, kadang mati, kadang utang, kadang mati, kadang utang, kadang mati, yang itu ah. Tu dokter yang tahu tu nak. Ha. Dia sedang video apa? Simpang Lubek, kiri Teluk Bayur, lurus tembus Simpang Aru bisa Padang, Kota Padang, kita ambil kanan. Arah bypass. Weh, wang, kita pergi ada tuang. Kita berhenti di sini karena ada penumpang yang turun di sini. mamakai transport di Lubek. ABG, ABG. Asik. Ado barang lai? Lah, lah lengkap. Yuk. Hah? Iya. Kalau coba, coba MP lah, sanang hati, Mak. Hah? Ya. Masjid Baiturrahmah. Kalau banjir ko, aia sampai kamari ko. Sampai ka jalan. Ini simpang tol. Ini simpang tol Sumbar. Tol Padang Sicincin. Itu dia. Gerbang tol. Kalau lurus ke Bandara Internasional Minangkabau. Kita kiri, nanti kiri, di bawah, ambil kanan. Di sini kita ambil kanan. Jalan Raya Padang Bukittinggi. Ini nama daerahnya Dukuh. 940 di HP, di bis 2154. Tiba kita di Pool Transport Lubuk Alung. Alhamdulillah, selamat dalam perjalanan, selamat sampai di tujuan. Pool Transport Lubuk Alung. Alhamdulillah. Epi, terima kasih ya, Epi. Mana oto itu? Alhamdulillah, selamat kita dalam perjalanan, selamat sampai tujuan kita di Pool Transport Lubuk Alung, Pool 2155 WIB. Terima kasih kepada kru Transport 51 dan manajemen Trane Group. Perjalanan Jakarta Lubuk Alung berakhir sampai di sini dan bis akan melanjutkan perjalanan ke Pariaman dan Lubuk Pakasung untuk mengantarkan penumpang. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Transport 51 melanjutkan perjalanan ke Lubuk Pakasung. Fadil dengan mamanya nih. Semoga selamat dalam perjalanan, selamat sampai tujuan.